Пылтыр Индіркі Паза аал чӧбі Илбек Ада чаа араласчыларына турғызылған хомартхы тасты наачылабызарға пӧгін турғысхан полған. Андағ килкім тоғыстар апарарға ахчаны социальнай проекттер маринда аралазып утып алған. Марығны чыл сай национальнай паза территориальнай политика министерствозы иртірче. Ікінҷі орын ӱчӱн аал чӧбіне 650 муң салковай пирілген. Че ол асхынах. Пос ахчазын хозарға киліскен. Пӱкӱле алза, прай тоғыстар 830 муңа тур парғаннар. Ол син ахчаа обелиск наачылалған, аны ибіре тас салылған, гранит чардылар хазылған, тимір сиден турғызылған. Ещё ікі плита турғызарға кирек, анда труженики тылаға турғыс саларға кирек. И дети войны тіпчебіс, я, хаҷан даа аар чылларда хайди олар тоғынғаннар, іҷе-пабаларынаң хада. Чиңіс кӱнін турыстығ удурлирға школа, культура туразы, библиотека тимненче. Клуб устағҷызы Фаина Барахтаева «Ус холлар» кружок апарча. Аның араласчылары георгиевскай чаламаларны хоос тіп алғап, чапсырып, уғаа сіліг сыйыхтар итчелер. Оолағас, хызыҷахтар пу тоғысха пар-чох кӧңнілерінең чапсынғаннар. Хайди за, 9 майда оларны аалҷыларға сыйлирлар. Тоғазыға тізең аймах чаалазығларның араласчылары кил парчалар. Килчелер пістің Афганда чааласхан, паза Чечняда чааласханнар. Килчелер піске тоғазарға. Ну, ам пістің мында килгеннер ещё СВО-да чааласхан чиит ооллар пар. Ниме, отпускха килгеннер. Если олар хайди тигі 9 майға кире парбазалар, сағынчам, піске тоғазарға килерлер 9 майда. Пу кӱнде Паза чирінде Илбек Ада чаа араласчылары халбады. 1941–45 чылларда мылтых тудынып, чир-суун арачылирға 320 кізі парған полған. Оларның аттары Хомартхылас книгазында пазыл парғаннар. Чиңісті хараа кӱнӧрте колхозта тоғынып чағдатхан кізілер дее чоғыл. Олғаннарнаң хада Чиңіс кӱніне тимненіп, клуб устағҷызы олох туста чарыдығлығ тоғыс апарча. Мыны идер алнында піс олардаң хада чоохтазып полчабыс. Кемнің тігі ниме, абалары чааласхан, ағалары чааласхан, пілчелер бе олар, олар хайдағ историядыр тігі ниме, олардың тархыннарынаңар пілчелер бе? Костяков Марк Иванович минің ағам, ол Белоруссияда име чааласхан, Украинада и Польшада. «За отвагуға» пирділер медаль. Пулдыр пулемётчик. Аалдағы культура туразында Чиңіс кӱні чағдап чатханы прай нимеде кӧрінче. Зал чазалча, стендтер наачылалча, библиотекада Илбек Ада чаадаңар пазылған книгалар кӧзіде тимнелче. Аалдағы спортсменнер тізең марығларға тимненчелер. 9 майда пістің раньше традицияда ноо полҷаң, хыстар прай ааллардаң чыылызып, ойнаҷаңнар футбол. Амғы туста че полбин сыхтыбыс, а футболда пастағы приз полҷаң пістің тіріг хойдаң сыйлаҷаңзыбыс. Ам піс уже футбол иртірбинчебіс, а иртірчебіс волейбол нимелер. Чиңіс кӱнінде Индіркі Пазадағы наачылалған хомартхы тас аймах ӧңнерінең чарый тӱзер. Аның алнында олғаннар кибелістер паза сарыннар толдырарлар. Аал чуртағҷыларының холларында тізең чаа матырларының сомнары полар. Алексей Боргояков, Дмитрий Симонов, хабарларға.